Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Remember Family, channel yang selalu menghibur dan terus menghibur. Selamat malam teman-teman. Ini lagi berencanakan kerokan maneh. Pokoknya nggak bendino sih. Lagi nggak enak badan aja, kerokan dan terus kerokan. Ini nyata guys, nyata kerokan, judulnya pun kerokan. Nih pakai masker dan pakai tutup botol buat kerokan. Nggak tahu bisa merah atau enggak ya. Lama kerokan sini dulu guys, sini dulu. Suara nih guys, suara nih, krok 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 krok. Suara nih. Terus sini guys, pakai tutup botolnya aqua. Panas gimana gitu guys. Iki kalau roti keroki orang gawe tutup botol guys. Jenenge kerokan dodo, kerakon dodo. Abang ini lucu guys, merah-merah red KB.
jebret semua. Merah-merah jebret semua guys. Nggak roto guys, mendingan enak pakai uang koin atau apa itu, pakai sendok guys, pakai tutup enggak peraturan, tambah beset semua mas guys. Tapi ya lumayan guys, jadi lumayan panas kabeh ya. Ya udah guys, cukup sekian konten saya malam ini, kerokan yang gagal total. Kalau pakai botol, tutup botol, gagal total guys. Ya udah guys, jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ding.